iti tunggal pitik ki puso, dagur uray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Amo ka na pannog ka na magmag na, Amelia. Kabaalam ka di pa eh. Abangan magbabawi kan. Kasla imbaga matan nga agbabawi ak nga inayat ka, Fernando. Pilya ka talaga. Abangan no kasta ngagpaiso. Nagseryoso ka na nang ibaga? Naimatangam no kasano ti kinanumumi. Naulimat ti lugar mi. Malaksid lang iti uni lagi ti tumatayab. Awan sa bali na mangnag mo. Awan pulos pa nagbabawi kasi murot kan ka, Fernando. Idi pa lang nga kinidaw ko kan ka nga'y pasyarnak dito'y lugar iyo. Kas makitam. Kasabaan kan kamaisan na iti. Maadi-adi akaturturudan analabsan ta. Aging ka nakadanon ta dito'y purok mi. Nagita ti pagtataudan ti pagbibiyag mi. Kasta ti kinano mo ti biyag mi dito'y. Inayat ko ti si Bubok kalaki na taom, Fernando. Uray kasano ti kinakurapay mo. Saan aday ta titubang tapno ayatan ka? Makapabusog iti puso rin iti mangmangi ko ken ka, Amelia. Ulitak ti saludsud ko itay. Kabaalam ka di pa iti magna. Saan ko asong batan day ta sa ludsud mo? Itay pa'y nga urayat nga ipatuldom ti balayo. Dinamag ko no kabaalam pa iti magna. Anay, sumangat ta pa iti day ta aturod. Sakbay ang makagteng ta iti balay. Mapaling nga iti dayto aguntaway. Nakadano nanda Fernando, kanamilya. Nagadong agar-arami ti anak ko. Pasig amin a professional. Narwam iti biyag dito syudad. Sulpasan na, nakiayan-ayat iti tagalengteng. Kita man lang ti maaramidan ti ayat ako nada. Hangam, saan to nga ta nga agpapaawi? Naglamis ti danomyo. Sapay lang naglamis ti panawan. Ay na, urayak lang ko ti marman. Ay, Nalamis ngamin ti puloy ti angin dito tapaw ti turod. nagadugayam amo yung iti aglawlaw ti balayo. Nagado ti bunga da. Makapangpanganak iti prutas. Agi na nakapay. Ura ito na mumaluman nga agpuros ta iti prutas. Nag-iimang nga ti maturog dito'y anya. Aywan kayam. Anya ti awag iti dayjay natayag abantay. Ay, dahita ti bantay bunton. No makatapaw kay ti dahita abantay. Matanawagan ti sibubukal nga ilimi. Ngam, kasla adayo dayta abantay. Talagang adayo. Oh, no kahit mo ti makainan na iti usto. Sumrek ka dita kwarto. Amelia! Fernando! Simbangpat kayo gaya man. Sinukon ko ni Amelia dito balayo na Carmelita. Isublik mat lang ka na kayo asibubukal. Kaslaim imagine nagpailang ijay lugaryo, Fernando. No mabalin, agsubli tamat lang ijay. Ha? Aniya? Nakaragrag sakak kabayatan ti kadak ijay mamang. Akaduak ti ay ayatag alalaki. Aste, sana ko na makapagbayag. Agsubli ak mat lang iji lugar mi. Adu tinapanawak at trabaho ijay. Madamdaman ton, nabannog ta nagbiyahe. Wanmat ngamin. Gaputa, sinanga ilim anasaya at ti anak ko. Tagkalapagyamanak day takan ka. Amelia, magisagana ka man pailang iti merienda. Kabayatan iti panagsarsarita mi pailaang. Lalangim ti agistorya, mamang. Saan unay maununi ni Fernando? Manipot iti nakapanaw ni Fernando. Saan ka matagtakari? Saan yung kadi amadlaw analidayak, mamang?
Mailiwak unay ka ni Fernando. Katno ka pampanaw na lang, Amelia. Talaga ka di kay ayatam. Saan ang agbaliw ti panunot mo? Ti puso kan panunot ko ti mangibagbaga, mamang. Ay ayat ak unay ni Fernando. Diyak kabalan ti mayadayo kan kuana. Patpat gandak nga anak yo, saan ka di mamang? Katarigagayo ti pakaragsakak. Ala. Mamati ako na talaga nga ayatam ni Fernando. Wen, mamang. Awan ka asping ti panagayat ko ka ni Fernando. Oh, ay ayatan ka unay, Fernando. May iliwakan ka. Sikalati ka nayon ko apin ang panunod. Amelia, amok akin na sarita na ka ni mamang mo, apaman ang nakapanawa. Apay ni mamang ti panunutam. Saan ka di ngay ayatan? Ay ayatan ka unay. Kung kaya, nakapagtubo na iti mais nga inmula tayo di. Kahit na iti binukwal tayo asubwal ti saba, nakaungar damot ten iti nakayakaran da. Kahit nalagip ka. Talagip na klaan? Saan nagkakailiw? Kailiw ka unay. Sungaron nga narakop ka adagos itay. Numapalin lang ko ma. Saan ka na mayadayo iti imatang ko? Agpada tagayam iti marikrik na. Ti amok. Gaputan na mo nakapilya. Impagarup mo aparparaw-paw lang ti panagayat ko kan ka. Nakagasgas sa taklaonay, Amelia. Ta itilaksid ti kinanumok. Saan nga iso titubang iti panagayat mo kanyak? Oh, apay asan kayo ang matimtimag, mamang? Or-orayan ni Fernando tiyaan mugot yo iti panagkasarmi. Ninamnamak na ito ang pagtungpalan di ayan-ayat yun. Kahit ko adamagan ka na kayo. Kap-kap na kanyo ka di matlaan, ti pangadang yun. Nakapagtulag kami na naimbag, mamang. Ni Fernando, ti kayat ko asumumpat. Ay ayatik unay ni Amelia, nana. Oray nanumuak laeng. Aramidak yamin nakabalak amang biyag kinikwana. Agbinulig kami iti rigat kan namay. Fernando, kakaiso na a babae nga anak ko ni Amelia. Dungdungon unay dagiti talo a lalaki a kakapsat na. Pasig kami mo't alalaki nga kakabsat, nana. Ang kakabsat mi a babae, buridak. Ngam nasapa api musay. Nakitak dagiti ladawan ni Amelia. Kat, anda pagkakaingasan dahi ti kabsat mi. Nakita tila dawan ti babae akabsat ni Fernando, mamang. Talagang nagkakaingas kami. Bueno, da kayo ti makamo. Laglagi pa niyo. Nasagraduhan ti matrimonyo iti panagkasaryo. Kat salimat matan niyo kumadayta. Sumagmamanupay nga daw ti palabsyan. Agkasar kaminton ka ni Amelia. Nakaragragsak ni Amelia. Iti pinasyal ko iti syudad. Nakasaganan ti amin. Yung pampanunutat. No kasano amay paay ko tinakairuwaman na abiyag. Kastamit ni mamang na. Saan pa yan nakita ti inana ti lugar mi? Iti simbahan di tababa ti pagkasaran mi. Anyan tulangan ti makunana. Nakaragragsak kaklaunay, Fernando. Naan-anayan nga agasawa ta. Nakaragragsak kaklaunay. Nakaragragsakak mo't Amelia. Kablawan kayo iti naragsak a panagkasaryo, anak ko. Sapay la kumata naragsak ti panagdandayo. Agaman kami, mamang. Oh, nakasaganan ti mga retrato kada tayo. Agplastar kayon. Tas makita yung mamang. Iti arubayan ti simbahan tinakaidasaran dagiti taraon. Nadlaw ko ti ayat dagiti kalugaran nyo. Natunos kayo, naragsak kayo. Dahil ti mabalin ko nga ipagpanakkel diti lugar mi, mamang. Nakita na kayo kini Fernando ang nagturong dito'y kamuyungan. Kinisiiman nakasurutan kayo. Nakasaganan dagiti iyawid yu ti panagsubliyo ijay syudad, mamang. Nagturungak dito'y tanong mabalin. Diyak kahit ang mga asawam ti ibagakkan ka. Diyak kahit ang masair ti riknana. Maawatak ti kayat yu asawan, mamang. Nalanglang da ito'y alugar.
Naimatangan niyo no kasano ti kinano mo ti panagbiag dito eh. Amelia, kasano ka ba ulam ti agbyag iti kastoy alukar? Ibtura kamin arigat, mamang. Gapo iti panagayat ko iti asawak. Saan kayo kumangagdwa-dwa? Di iyo panunutan na nagbidtutak. Nalpasan ti kalay sayo kin ni Fernando. Di kagdanag anak ko. Saan da ka abaybayan kadagiti kakabsat mo? Dagiti dadakkelyo kan dagiti kakabsat mo lang tinadanon ngagmulmula iti mais. Napanak na nga lay ti sidaan. Naimbag ta nakasangat ka di ti pagmulmulan iti mais kan man eh. Ne, madlawan di tiyan mo. Kinabalak pa ilaang mat. Amangan na niya ti mapasamak iti sikog mo. Mananga asin ni Apo Diyos. Tsak kayat nga dada ka sa mapasamak ken ka, Amelia. Amangan na damasao ni mamang, kan nang iti kakabsat mo kanya. Saan ka matanagan, Fernando? Jack bye-bye antibagik. Ni, nasaniitat ni darang ti init. Amay ka. Agawid mo't nang datatangit nun madamdama. Inton malaman na maituloy da ito eh. Ay na! Naglungpod, da ito'y apok. Ay na, naibagbata na panunot mo adito'y syudad, tinagpas ngayam, Amelia. Kat naira namat asinarungkaran na ka ni Fernando. Kat iso tinagitaray ka dito ospital. Natungpay matlang ti harapap ko ang babae ko matiw mo na nga anak mi ka ni Fernando, mamang. Kastoy kalatay di sikat imalataga. Oh, kat, nagayap di plano yung agasawa. Inton makarwarak dito'y ospital, mamang. Agawid to ni Fernando. Kat inton ada makabulan ni Bibi. Surutat matlang ti asawak. Amelia, ada ko makidawakan ka anak ko. Indon adan may sa atawan ti anak yu. Kaya't ko nga agnaad kayo kumaitisidong mi, iti kakamsat mo. Apay sinurot nak dito kasabaan, Amelia. Di mo't maululaw ka. Si Mayat matantirik nak. Anya rin kay iga, ma'am? Naglupusan ti ulag. Dakkel lakit di nga ulag na ito eh. Narigatan lakit di naglupos. Taimputipot na nga tatibagina, kadang iti naduma-duma a pinunti saba. Ngam madlaw ko, babasitin nagti sinapad da. Kan nasa mag-una yan. Masapula mayakar lagi ti dumakilan na subwal. Fernando, masikugak manan. Dahil yun ti may kadwa nga anak ta. Kumusta nga tan ni Christina? Mailiw kiti inaunang anak ta. Amok matkat di, nga aday tinatalgan a kasasaan. Ada ko maibagat kada kayo, Lola. Uray ta, bakasyonin ton bigat. Iliwag ko madapapangkin, mamang. Ay dabayag kag paisoon asan asim barong karta kiti dadakkel mo. Bakmi kum dagatay ti bangkag. Uray ni mamang mula kumamat ti sumarungkar. Tulungan na nga ta ni Papang, Lola. Sa asikasuan na nagiti kakabsat ko. Ay, uray dagiti dua kakabsat mo. Kailiw da kalakit diyan niya. Si kalagamin tinaya tayo kadakwada. Ay, palubusan dak ka di, Lola. Agsubli ak matladagos. Awan mo't lang ti Serpina, no? Pagsubli ka, apok. Sa pamto ti agbiyahe, tapno saan ka mapudutan iti dalan. Uray ton tengan rabi ikumangan biyahe ak. Tapno apag isunto, nga agsapain ton makadana na kijay. Aldaw ti tsinday jay ili, kat ada sumrag alugan ni jay. Ay, uwin nga paiso, Christina. Ang kabailam ka diti agmay-may sa apok? Kabailak, Lola. Sa anak mo't nga ta amayaw awang? Di minamdamaan nagbakasyon ka. Pasensya kan ano sanda ka na sa rongkaran. Makumikom kami ngamin unay ti bangkag. Mailiwak unay kada kayo, mamang. Ni Papang ganda giti kakabsat ko. Adada ija bangkag. Uray dagiti kakabsat ko at dada ijay. Nagkagagdan. Ay, tumulong at tumamat inton malang. Anak, apag iso ang makasalog ka kiti turo, di tayo makita ka adong sa agit ti Jeff asimrek iti lugar tayo. Inkuyog mo kumanirolam Kaya't na kumati sumurot, tamailiw ka nung kadagiti kakabsat ko.
Nairanamat nga da papanandaki ni Uncle. Ay na, balasa nga talagang ti anak ko. Kasla ka ano lang da iti. Ay, kaslasaan nga ron ang mapupuutan ti panaglabas ti Aldaw. Tumaeng da taon. Ay, papang, mamang, uray mabayag pa'y. At ako makidawag kada kayo. Kaya't ko kumaadarayan yun to ti panagturpos ko. Di katuwin anak ko. Umay kami to ka nagiti kakabsat mo. Sumurto pa'y dalulam ka nagiti ulitig mo. Apayasaan ka pa'y maturog. Adalam una yung tirabi. May kawa ka man nga tani ti kaawanan ni Christina. Narwama ko niti panakaya dayo ni Christina iti danata, Fernando. At adadim makal iti sidong ni mamang. Anya nga ro ti pampanunutem. Kasla kaano lang ti panagamaamuta. Babaen iti panagsinsinurat ta. Nagtungpal iti panagasawa ta. Kat ita, bumalasangan ni Christina. Ura nagiti kakabsat na, bumalasang damit din. Iso na lang ta kayo manggida. Sana kas ka ni Christina anak po daw. Ngam agpapadada na pintas. Imala da kanyak. Uy, ngala, maturog ka nga ro din. Barang andan danom iti talon. Lumakayan nagiti bunumon. Kablawan kay di panagturpos mo, anak ko. May pagpanagkal kalaunay. Isagot ko kada kayo dagiti pamadayaw anaguntod ko ti dayti apa nagturpos ko. Ang si papay kang luluha kayo, mamang. Ay, makaluwag iti ragsak balasang ko. Kasla saan na mauray da ito agundaway. Ngala, bumabata yun ito yung tablado. Agur oray dalulam ka nagiti kakabsat mo dita baba. Ay, bantayo ita, mamang. Kayo ang makapicture amin. Oray ni Lola, ganda giti uncle ko. Mabit lang nga ro tayo bakida. Angam ni, agturong damot gaya man dito eh. Nasikutana ko ni ti panagawid ko. Awanan ti pagluganak. Ay, kapilikan ang magmagnaak. Barang adan tumat la mauray ko. Amang anong adanaganan amang uray kanyak ni Lola. Ading, mabitan. Kasinda ito eh. Saan ka nagbutan? Nasaya ata ka tao. Siyak ni Rading. Ha? Nakita ka magmagna. Iswa kinamakam ka. Amangan numaranaam dagiti barayirong ti panagpampanunot na. Rumpang kadingag talaga kiti ito lalaki. Itala ang makita. Nalabit nga da panagduaduam kanya. Saan ka mababalaw? Agsubliaki di bagyo. Inton sumarunong aldaw. May saka ka dite. Soldado kagayam. Agsoldado ak pala eh. Sumurot ka kanya. Adda tilugan ko iti grocerya iti asadag ti tsindahan. Kadwak dagiti dadakkel ko. Kalpasan na may tulnog ko ida. Si kamot ti itulnog ko ida balayo. Kababain man. Ama ano awanan ti maluganam. Itulnog ka langan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung naglakit din noon yan tinapasabag kan kapok. Sapay na iranabat nga ron nga awan ni uncle mo. Nakapanunot san ang mga asawa. Di nasayaan no asta, Lola. Aywan gayam, Lola. Ni Rading. No sa anak nga intulnog. Amang ano sa anak pa ay nakasangpat. Naimbaga Rabiyo. Kumusta kayo? Ay, nasaya at ba't, apo. Agyaman ak iti anos mo nang itulod iti apo ko. Nakitak namin ang magmagna. So kinamakam ko. Numuna taday jay akalsada ti nagnan na. Ayuyang nagiti barayiro. Ay kat, agyaman ak manad iti kinasayaat mo, apo. Oh, nagad kayo ka din? Saan pa'y, Lola? Mabisinak nga rudan. Rading, makipangrabi ikan kada kami. Agyaman aklangan. O sige, saan akong ngagbayak pa'y.
Malagip ko ni Christina. Talaga kay kayat natin makipagnaid ka ni mama. Mabalin na kumamat ti agad ali ti kolehiyo ni ti kabisera. Iti kabang-ibang a probinsya. Asidot ngagpaisuday dyan nga universidad ditoy. Ngam narigat tilugan asumrat kan rumwar ditoy. Dahil talang agpaiso. Anya itayan ti arapaap ni Christine. Accountancy matjal alaan na akurso. Ang mga no ag-examin to tapno agbalin a certified public accountant. Di andan ton anak ta nga accountant. Barang matumpal na day tangarapaap na. Aywan gayam, sarong karak to idakan ni mamang inton maminsan abigat. Sige, pambaram timang tari ti abastona. Ken adapay panahon ko inton bigat amang isagana iti itugot mo. Saba, ken daddo mapaya protas. Idila ang rabi ang nagam-abo kayo kinirating. Ngam nasingitan ti panagsarsari tayo. Man nakigayam ngamin ni Rading, Lola. Nalain nga istorya. Nasingpat. Ang mga noon niya ti pagtungpalan ti kinasingat yo. Sa bagay, jak mababalaw no kayat kan ka. Tanapintas kan masirib ka. Kaya't namat lang ata ti makigayam, Lola. Kan awan pa iti panunod ko iti dayta abanag. Agturpusak pa eh. Wala, nasaysaya at ama kapagturpos ka pa'y. Dakal ti sakripisyo dagiti dadakkel mo. Katuray nakipagnaid ka kada kami kinaangkel mo. Dagiti dadakkel mo ti agsak sakripisyo para iti panagkadal mo. Agyaman nagta sinarungkaran dak, mamang. May iliw akong kada kayo. Kadwayo ko madapapang kang dagiti kakabsat ko. Ay na, kinaikayat mat dagiti kakabsat mo ti tumulong iti bangkag. Talaga ang nagagad da. Intun, agadal da iti kolehiyo. Umay na kadimat iti syudad, mamang. Dahil ti saan ko nga amo. Agturpos ton iti high school ni Annabel. Sumarunon tumat ni Isabel. Nagsisingpat dan. Uray agpapada dapay ababay. Kaya't kumamot ni Fernando nga damang tawid iti apelyedo na. Anya nga ron ti mabalin. Naragsak kami kadag iti anak mi. Agpapada daan na singpet ken masirib. Nasaya at man pasimurot kayo kan ni Amelia, mama. Maragsakan na kiti da Annabel kan Isabel inton makasangpot da. Bailiwak ba't ka nagiti duapay nga pukok. Ket kumusta amat ni Christina, mamang? Dayjay, napasnag matiti panagadal na. Andan am muna nga agad-adal iti akademya. Kunak nga ruden ka ni Mamang Fernando. May sa soldadon sama ti makagasat ti anak ta. Saan kumapay ang makiinaram? Ada pa lang iti umuna at tukad ti kolehiyo. Agturpos pa'y Dayta ba timbag ati Christina? Agtalag kayo kadi iti inaunaan nga anak yo. Ambuna ter aramidan na. Nasaya ta. Okay, kaano kayo agsubli di syudad, mamang? Sumurutak to kada kayo, tanda na patag nga sa kaswork. Makainilaw ko lakit ni dagiti apukok. Agawi dakbet laag. Manipod nga binakanobya ti bayaw mo. Ay na, di mo't na nagtal na ijibalay. Palubusan yun o kaya't na ti mga sawa, Mamang. Saan pa'y matanala daw? Aglalo no umubing tinatumpungan na. Ay, day tangarot kat. Danda ni 20 atawan ti bait da. Ay, ayaten mo't unay day kaya babae. Naggasatan ni Manong, Mamang. Ay, agpakaamo kayong to ta sigurado adar ayan minto ti kasarda. Rading, si kagayam ti umawawang. Kasangsangpot ko pa'y laang. Nakadungamin der aramidan mi di pagadalan. Nabayagan na kayat ko ti umawang. Namitalangan na ikanak iti gundaway. Kat kumusta ti panag-aral mo, Christina? Saan ka kadimot lang nga marigatan? Narigat ti napilik a kurso. Ano sa taday ti inala. Kabalam da ita, pasnag mo lakit ti agadal. Katsi ka, kumusta ti panag-training mo? Narigat ti training dito akademya. Apay nga minakayat mo ti at soldado. Napagkat ti biyag ti may sa soldado. Aglalo na may destino kanto ijay Mindanao. Uray no sa dino ti ayan mo.
Kasat mong timatay. Awan ti maramidam. Ken maysa, arapaap ko ti agbalin a soldado. Sa bagay, ada kabukbukudan tayo nga arapaat. Kuma, andan to gundaway ang makapagsarita ta. Saan lang ay titilip? Di tabagyo ko mga agadalak idi. Napanunot ko, amayadayo ako na kadagiti dadakkel ko. Saan mo gayam akadundun na ragiti dadakkel ken kakapsat mo? Sapay lang ko mamamuktoy da. At danto la tagundaway rading. Adupay nga aldaw ti dumtang. Imamang tipim masyar idi, papang. Naimbak, kasi murot kayo kini Lola. Anda na patay nga si kasuwak dito syudad, Christina. Nagure ka man. Anda ka numot nubyo mo. Ala ni papang, ang angawan da. Tinobraan niya mati na istorya ni Lola kada kayo. Aggayam kamilaan ka ni Rading. Kan saan pa ya soldado? Kahit kalaang mo tapag-isiman, anak ko. Imawag iti Rabi. Napaot ba't ba siti pa nagsarita mi? Dinamag ko nga rod no apay akayat na ti agsoldado. Pumapapal da Annabel kan Isabel Fernando. Agpadata ka no anak kapasyar kada Christina kan mamang. Uray ata, nakainilyo damat ni Lola da. Sa bali ba't laang Dito ng Christina, timang pasyar ka na tayo. Ngam, inton bakasyon. Mabalin na kumuyog tupay na Annabel kan Isabel kan Christina. Ngam, mailiw ka naman ti Christina ang agmulay ti bangkag. Panagaapit ton inton bakasyon da Fernando. Maranaan dan to ti panagaapit. Uray di makalit ti siyudad ni Christina. Saan na nga ibain ti lugar ang nagtaudan na? Saan na nga ibain ang nagtawd iti nakurapay, Fernando? Ngam, saan ta nga mo? No, ada panggap na nga agnaad dito Aglalo inton makaturpos kan agtrabahon. Napakadak, kumakada kayo Lola. Nagawis ngamin dagiti barkada, nagpasyar kami jay bagyo. Agpasyar, wano, makipagkita ka kini Rading. Nabayagan na saan kami ang nagsarita kini Rading, Lola. Nung plano dagiti barkada, nagpasyar kami to ijay akademya. Ay, mabalin nga kita kayo nga rod kini Rading. Siguro. Saan ani Rading tirantak, Lola? Ay, palubusan na ka di? Ay, mapan ka. Masapol mat nga galiwaksay ka, apo. Narigat mat ano, pasig nga atan latan. Day tangarot ti nakapanunutan dagiti barkadak, Lola. Dua nga aldaw mi matlakit di itjay. Jack ni namnama dito apa nagkita ta, Christina. Naragsakak launay. Nakapasyak kami matlaan dito'y akademya. Kat naimatangan mi, ti pa nag-training yun. Agyaman ak launay, ha? Dito'y akademya, ti may sa arinanta dagiti barkada. Ha? Rumbang nga ron nga agyaman ak karagiti barkada. Ampong, mailiwak launay ken ka. Ha? Saan kumaada ito iti umno agondaway? Ngam, jakon malapdan tiriknak. Christina, ayayatin ka. Rading, maawatak ti mariklik na. Agad-adalak pailaan. Saan ka mo takarintarin? Saan ka kumaamasaktan iti dayto nga ibagak? No mabalin ko ma. Jak kayat ti soldado apaki ayan-ayatan. Ni, ay, kaslamot din imbagam asana ka may kari. Saan ka akayat nga upayan? Dayta ko mati pagpampanunutam. No pa'y ibagbagak dayto Saan asya ti makatubong iti arapaap mo? Si kamat kayan ti ibagbaga ni Lola sa nga ilik. Uray gayam dandanin pa nagsara ti klase, makumikom kalata iti pagadalan nyo. Kuna nilulan, kanayon ka no ang marabyan ka, asumangpet. Ado nga min tinaskan nga ikamakam ko. Sa panggap ko tagbakasyon ni Jay lugar min, to naagsara ti klase. Mabalin ka diti sumurot. Kayat ko amam amudag iti dadakkel mo. Sakbay amay destino aki di Mindanao. Ijay gayam Mindanao ti pakay destinuam.
Good luck. Kidawat ngay karkararagan na kuma. Sapay kuma. Tamayili siyak iti pinggad. Kabayatan ti kaadak to, ijamin danan. Saan ko pa'y akayan ayat ng Kristina? Ngamtari gagayak amam mo kayo adadakil na. Pakaydayawan mi nga agasawa ti panakaamamunikan ka. Ayaman kami, tan anusam ti may dito'y nasulinek, nando mo alugar may baraw. Magusto ak ti lugar yun. Naulimag. Resko ti angi. Awan siguro ti mapaspasamak ariribok dito eh. Dahita ti mabalin mi nga ipanakkel. No pa'y no daduma, saan mo ita maliklikan, ti panagririnikyan na iti mamartag. Sigun kini Kristina, agbayag ka no dito lugar yun. Iliwan na kami kano adadakkel na, kanda iti kakabsat na. Ad-ad na ngamin nga ijay syudad ti pagnanaadan na. Kasta ka ni. Umununa ak tulatan nga ron nga agawin. Nasken ngamin nga agsaganak, iti panakaibaon ko ija Mindanao. Agan-anad ka barok. Napagkad ti lugar apakay distinwam. Naragsak dito eh. Numabalin na kumangag na akong dito eh. Ijay ngamin syudad ti adada di makalam, Kristina. Ngampudno ka di anaragsak ka matlaang? Man-manong ama ka din na kayo kini papang kun dagiti kakabsat ko, mamang. Ada makitak aliday ka dagiti matam. Mamang, Ada ka di pakay naigan ni Rading? Maawatan ka, anak ko. Gagangay tikaskan ka iti makarik na iti ayat. saan ko amawatan da ito'y amarikrik-nak, mamang? Imbasigot ko kinirading iti nagdaton kanyak. Jak arapaa, ti makiayan-ayat iti may sa asoldado. Nukas ta, awan panagayat mo kan kuana? Mama, Oh, apay di ka makasungbat. Nasingpat ni Rading. Saan ka nga agbutang no anya day ta marikriknam? bayan tayo pala nga pagsaritaan da ita, mamang. Ipasnag ko pala ang ti agadan. Kasalon na ito Amelia. Nagpaot na ito abagyo. Madadaan lakit din nagtimula tayo amais. Sa payadadakilan nagtibunga da. Kana, inton maminsan nga aldawon ti panagturpos ni Kristina. Ang mga nusan tayo ang makadaray. Sa pay nagkarit ang kada Annabel kan Isabel. Uray awan makukwartata. Agpupuyog tayo kada Kristina kan mamangag pasyari di bagyo. Agturpusan iti kolehyo ni Kristina. Mabayag pa'y matdaan na belkan Isabel tanagsarden da iti makatawan. Gapunay tayo ti kinarigat ti panagbiag. Kana, marigatan da iti panagadal da. Aglalo ka ni Isabel. Timulag ngamin iti kurso ka ni Kristina. Ora ta saan mo tunay na napig sa ti angin. Inakman langan tabaan lang iti natangkananan na binulig ti saba. Kano pumigsa man ang tiangin kan todo. Saan kan arumwar? Ang mga noan niya pa'y ti mapasamak kan ka. Parang madarayan tayo matlaang ti panagturpos ni Kristina. Apa, saan ka matimtimog, Rading? Kumusta ti destino? Nasayat, mat. No pa'y nariribo. Kristina, nadlaw ko nga itay sinabat na kitirida. Saan ka naragsa? Ninamnamak at ipamilyak ti dimta. Kimapsot matan ti bagyo. Amangan mo saan da amadarayan ti panagturpos ko inton bigat. Inkargatak ti nagbakasyon. Tapno madarayak ti panagturpos mo, Kristina. Agyaman na. Kasta ti kinapatig mo kanyak. Sawam ko man niya ti aramidag. Tapno maklo na. Nasken ka di akid dawem nga agikatak ka soldado. Rading, kabaalam ka di ti agik ka ta soldado. Kasapulan ka di dayta, iti kondisyon. Amom nga ayatin ka unay. Napatig mo ti kinasoldado. Agpada ti panagayat ko kin ka, ken ti kinasoldado. Saan na nga ron nga iayatan? Kasanuno aklunan ka. Kalpasan na, kabayatan ti kaadam iti gubatan.
Amom ka di, ti kasakit na day mapanawan, asaan ton amasublian pa. Christina, saan kumaday ta ti panunod? Ang kayat na kadi asawan day ta? Uwan radi. Nabayag at tiningitin ko direkta. Talagang ngay ayatan ka. Agyaman na klaunay, Christina. Naragsakak iti da ito apa nagbakasyon ko. Saan lang agaputa madarayak ti panagturpos mo? Ngam kiti, gaputa inaklon mo ti panagayat ko. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Adang at agbiyahe alugan. Namnamaan ni Christina ang madarayan tayo ti panagturpos na. Malidayan lakit din no saan tayo ang makapan. Ikarigatan tayo Oray mangipangpangtapay lang ti daka sa panawan. Inkarigatan tayo ti nagrubwat. Mailiw unay da Annabel ken Isabel iti kabsat da. Ken napatag kadakwada ti idadaray tayo iti panagturpos ni Christina. Umapapal da ken kuana. Kaya't da kanot ti agbalinakas ken kuana. Sapay ko ma, tamapagadal tantumat ida. Ikarigatak. Oray kasanot ti kinanumok. Kaya't ko amay paayan iti nasayat ang masakbayan na iti anak ta. Saan kung anay lamang ti marikrit na kinirating. Talagamat ngay ayatik unay. Di lang aming kinasoldado na tinanglap pa di kanya. Sapay ko ma, tamailiklik iti pagkatin doon agsublimanin iti destino na. Nasaysaya at kumapay, no saanan nga iti Mindanao ti pakay destinuan na. Nadlaw ko ti kinaragsak ni Rading iti pinmanaw. Inaklon mo ka din ti panagayat na, Christina. Uwan, Lola. Kaya't ko kumangagik kata soldado. Kasukat ti panagayat ko kenkwana. Narik na. Ano kasano ti panagayat na kanya? Napatag matiki na soldado na. Ay, saan mo ba't ang mapapalaw? No katukad ti biyag na ti kinasoldado na. Naragsak ka kadimatlaan, iti ayan-ayat yo. At da kadi saan ang naragsak ang makiayan-ayat, Lola? Makita nga min ti kinaliday kadagita matam. Ay, Lola. Malidayanik nga rin mong pampinunod. Saan samat ka madarayan dagiti dadakkel kan kakabsat ko ti panagturpos ko. Umampanaw ka nun ti bagyo iti lugar ti pamilyam. Ngam napigsapay lang ti angi. Lola, ada tao. Amangan no ti pamilyam daytan, ingkakitaan. Siya akong ti mangilukat iti lidaw. Sapay ko ma, naisudan ng paiso. Papa, mama, agyaman na, tanay karigatan yung matlang timay. Malidayanak lakit din no saan yung amay matangan ti panagturpos ko. Anya lakit di ti anak ko na ya. Kasla ubing agsangit. Kas nakaano lang, hindi maladaga pa lang. Nataangan na taon. Itapay laang. Kablawan da kan anak ko. Saan pa'y anan-anay ti panagbaligik, mamang? Ada kayat ko nga ipudno ka da kayo. Anya day ta anak. Inaklon ko ni Rading, papang. Sapay ko mata maawatan dak. Sa anak pa'y ama asawa. Gaputa adu pa'y ti kayat ko nga aramidan. Nagkikita kayo kadagiti dadakul ko idi nagturpusak, Rading. Saan da ka anak kasarita na imbag? Naipudnukon kadakwada nga gayan ayat ta. Tata Fernando, Nana Amelia, ay ayatik unay ni Christina. Maawatan da kayo. Kaskada kami ka ni Fernando. Naglabasan mi matday ta. Mapalin na istoryakan ka ni Christina ti pakasaritaan ti ayan-ayat mi ka ni Amelia. Awan ti inlimod ko kenkwana, papang. Dayawag launay ti kinasudi ti ayan-ayat yun. Kaano ka di ti panagsublim man na di Mindanao? Makalawas lang tinaitid a bakasyon ko. Makuyog kayo kailangan, iti panagpasyaryo iti bagyo. Ija ito nga grubuhatak nagsubli iti Mindanao. Amok ana paggadtibiyag ti may sa soldado.
Agan anad ka kuma. Agyaman aklaunay, Nana Amelia. Aganan nadak, para kin ni Christina. Ala, ituloy ti agsarita nga gayan ayat. Tagkasarita mi man ni mamang. Saan miya sigurado no kayat na ti sumurot nga agpasyar iti bagyo? Nadaras ti panaglabas ti aldaw, Christina. Inton maminsan nga aldawan, ti panagsublik iti Mindanao. Siguro, nung mabalin, saan mo pa'y kayat ti pumanawan niya? Numabalin la ko maan napapaot ti panawan na panagpasyarta. Sana ko na makasurot kada kayo iti panagawid yo iti lugar ti pamilyan. Di, inton sumarunong magbakasyon ka. Ang mga numakumikum kanton. Nangruna no addan trabaho. Anyagam ti planom ita, ta nakaturpos ka. Agpaot ak iti dun na ti pamilya. Ipapas ko ti mangiliw kadakwada rading. Aginanaak anay bag. Sa rugyak to tag review. Dalang nakatasaak iti eksamen. Ay na, may santo na certified public accountant, ti kaya na yat ko. Ang mga sa anak to na may kari. Awan to ti agbaliw rading. Ganun sapay ko ma. Nakatasaak iti eksamen. Ikarkararag ko. Amatungpal mo na iti arapap mo. Saan lang nga para kanyak rading? No dikat iti pamilya. Naimatangam ti kinano mo ti lugar mi rading. Gansi ka ti rumbang nga ikararagak. Agan anad ka kuma. Nasaya ta simurot kayo ka ni Christina ang nagawid dito'y mamang. Awan kadwayo iti balay. Ay, kinay kayat, but nga medyo kapsat mo tinagna iti balay, iti kayan ayat na. Jay, ang dindin na, dan nga uray saan da pa yan nagkasar. Nasayat man, ta nakapanunot matlaang. Lusahan ko ba nagsardan ni Annabel? Agturpos to kumamatan, inton umay atawan. Ay, napagyo mamin dagiti mula mi amais. Kan oray ti kasabaan mamang. Sa marigatan kami iti panagadal ni Isabel. Kinaykayat na ti kurso ni Christina. Ay, mabalin, ang may sa akto iti balay. Ijay kanamot Manila nga review ni Christina, iti pa nag-examine na. Imbaga ni mama nga nagkukuyog kayo kada Annabel kan Isabel nga imay dito'y karayan. Iso asinurot na kayo kan ni papang mo. Nagmayat agdigos dito'y karayan, mamang. Naimbag ka na sa kayo kay may dito eh. Anda pa'y panahon ko amang burak ti may sa arma. Dito'y tayo na mga aldaw. Nasuro ka na makabulan asaan anak kalap dayta Fernando. Nalabon lakit di tinakapupok alamas. Nagmayatin papang, mamang. Dahito ito ti kailiw ko. Inton agda ako ni Manila. Mala, agsarsarita kayo. Rugyakon ti mangit ka ti pa Kristi Rama. Ay, kaano ka di ti panagluwas mo anak? Mabayag pa'y, mama. Ipapas ko pa iti mangiliw kadag iti kakabsat ko. Ginanaak pa iti sumagmamano nga aldaw, lola. Sakbay nga agluwasak iti Manila. Ang kasanon tayo ito eh. Pag may sa kayon to. Kabailak, may sa. Sa nagkarikanyak ni Uncle mo. Intun malpas ti kasardakan ni Shodi. Makipag naadakan o dito eh. Sayang. Madaman to pa'y lang ti pa nag-review intun kasarda. Tinapatag, makapasaka iti eksamen, Christina. Say-saya ata ma, lalaingam. Dakkel, adayaw dayta, dagiti dadakkel mo. Uwan, lola. Kayat ko, magbalinak nga inspirasyon dagiti kakabsat ko. Paarapaap da kanumat, iti agbalinak kas kanya. Kumusta gayam ni Radeng? Nagsurat matadagos, idi nakadanan ijay Mindanao, lola. Nagparbeng kanon dagiti kabusor. Ngam amangan kano, nukalaat na umatake da. Kapaya nakamuleng-leng ka, Amelia. Mailiw ka kani ni Christina. Nasurok ang bulan na nakadan na tayo. Kaslaan ang damat ang mailiwak.
Manipod nga minubing, saan tayo unay ang nakadandan na. Mabali na makumi-kumitan nga grib-review. Maring masawa na tagsuran. Tapno, kumustahan na ti kasasaan tayo. Di nga tarading. Uray, kaayan-ayat pa ilaang ni Christina. Masak nanak matiti kasasaad na. Sa pala kumaa, ta mailiklik iti paggad. Naitamat ngamin ti kinayak na. Bag, tanda telepono dito'y pag-abanga. Kabayatan ti pa nag-review dito'y Manila, rading. Isoan na awagan ka. Kumusta ti pa nag-review? Marigat anak nga ron. Kanayo na kamarabihan. Kas ita, sang-sangpat ko pa ilang. Amo ka kabagalam da ita. Masirib ka, Christina. Agyaman na kiti pa nagtalag mo kanyak. Ang mabiglaan. Baliktad saa. Sika ko nga tirumbang nga kumusta. Sumagmamanon alawas, anatalina ay dito'y destino. Nabayagan na rin maot agiti kabusor. Angam, nakaalerto kami akanayon. Ang mga nukila at alumipat na. Nagtibayo kiti day tang imbaga ma. Diyak kumakayat ti agi padamagkin ka. Tamo ka madanagan ka lang. Kat, agulbud ka kanyak? Nasaysaya at amaamwak ti kasasaad mo. Ay ayatan ka unay rading. Kadyak kayat nga adalakis ama pasamag kan ka. Saan pa'y ba't ang nakapagkasarti kapsat mo kanti kaayan-ayat na anak ko? Iso nga, agmay-may saak ijay balay. Nasaya at na panunot iti may dito'y mamang. Day talaan. Kanayon mat nga da kami iti bangkag. Adan sapay tarakan yaw. Adda talo na nang. Sana problema ti pangalaan iti kananda. Taado tingalog kantigi di tabakir. Pagsarsaritan mi nga rod ka ni Fernando apadasan mi ti agpangganakan. Nasaya at ata nakapanunot kayo. Ang mga la itinayo, hindi ti pangalaan nyo iti pagbiagyo. Dakil nga mintigas-gastusan da Annabel kan Isabel, mamang. Ay, agasam nga minta kolehiyo dang agpadpada Amelia. Ala, sana bali. Inton makapasa iti eksamen ni Christina, at danton, pagtrabahuan na, makastrikton ti kayat kasawan. Makatulong to kada kayon. Makaturpos tumat siguro ni Isabel, mamang. Ni Annabel to laangan ti problema. Ti Christina gayam ti kasarsarita yu ti telepono mamang. Kumusta ka noon? Siyak mamati makisarita kan ko na, mamang. Mailiw kami ni ti anak mi. Hello, Christina. Mamang! Nangag ko ti timig kiyo kini papang kabayatan ti pa nagsasarita mi kini Lola. Wen, adda kami dito takasar ni Uncle mo inton bigat. Saan kan sama ta makabakasyon? Nakaawid akto inton malpasak nga review, mamang. Sayang nga ron. Dahil pa nag-review ti pamaisam, anak. Sapay ko mata makapasaka. Uwan, mamang. Kat, dagiti kakabsat ko gayam. Ay, kimuyog da ka ni uncle mo iti balay ti pakyasawaan na. Ni papang mo ti adda iti abay ko. Kaya't mo ang makasarita? Ay, sige, mamang. Ipasublat nyo kini papang ti auditibo. Uray, ti magkira ti manggag ko. Ala, kasalita ka man nga ron di Christina. Uray apagbiit laang. Kanalbuang. Ay, bukas ta. Ang mga ano nakabusor. Naglingad na kiti kakadwak. Iti kasamakan. Sapay man ti kabalbalayan iti da iti apaset. Diyos ko. Tarabayan na kami kuma iti da iti apa nakaipasungal-ngal mimanan iti rangat. Simbangpit kamit kaya mahon, Christina. Nalpas ka din, ti pa nag-review. Naka-examen at paikit din, Lola. Makaangas ako ni tinalukay. Mainanaan matlaang ng ti utek ko. Kat, agawit ka kadi amang iliw kada papangkan mamang mo. Day pati planok, Lola. Saan kayo kadi ang sumuro? Saan siguro ang tadapay lang napatag nga si Kaswak. Sige. Iligpas yu pa'y day ta, Lola. Iliwag ti pamilya. Inton makasubli tayo dito eh. Agsapo lang iti pagtrabaho. Uray awan pa'y ti resulta ti panag-examen ko.
Adun to, tinapintas agon daway kan kain ton makapasaka. No, mairwar mo, di eksamen iti kayat ko asawan. Ang magandang sublikan tupay kit din di syudad. No, ang dalakit di master ka kapag trabahwak dito, Lola. Sanat ko man nga umadayo ka da kayo. Abos na adayo ak kadagiti dadakkel kan kakabsat ko. No awan tinaawat ko asurat, iti may sa akumpanya ang nag-apply at sakbay ang nagawid ak iti probinsya. Di kami kumapay nagsubli kini Lola. Ay, nagligat lakit hindi makitsinda, nagato at tao. Uray akla maulaw. Ada ka di lang naghatang yung pagiwarnak, Lola? Adda, daytoy. Lahat na nagtimbayo ah. Saan nagsamot na nakapasa iti eksamen? Kita amon, Lola Carmelita! Adanagan ko! May saak ka dagiti nakapasa! apay so apo, nang kita at nan. Ayan na dita. Ay, dayta. Ay, ako kaya kablaawan ka. Ay, may saka na CPA. Diyos ko! Agyaman na ang timpang dagiti araraw ko! Maragsakan nakit ni dagiti dadakkel mo na maamonda na ito, apok. Hagap kasano, kagap-gapo talaang ijay. Iduling ko dahito apagiwar na. Tapno ada pa kalaglagi pa. Nas ka nga agawin tamanin, Lola. Oray, siyaklatan no kwa. Nabiit lang. Anya dahito parupa apadamag ti pagiwarnak. Oh, Naambus dagiti soldado. Diyos ko, ang mga nanairaman ni Rade. agure ka. Sa dino tinakapasamakan day nga ambos. Basaam Mabiit lang, Lola. Masaag. Sana klaki di ang nagbidnot. Iti da ito'y alugar tinakay-destinuan ni Radin, Lola. Ang mga nanayramraman ti kayan ayat ko. apok. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Arig na kapampanaw lang na Kristina kan mamang. Kaya't mo asarunun adago sida. Apay, mailiw ka kadimanan iti anak ta. Ay, Jack na rod maawatan to'y marikrik na Fernando. Kalata si Miplot iti panunot ko ti anak ta. Ang mga no kasapulan nakijay. Nanyaladitan ti mapampanunot mo. Adamot ni mamang akaduana. Nakasangpat damat lang at anasaya at kani mamang. Saan ta maliwayan tagdeng nga iti radyaw? Awan ba tinay padpadamag na disgrasya wano nahol na palugan. Ay, hadadala nga ron amanda na aga nakiti da ita nga ibagbagam. Sarong karak ida kani mamang. Ala, adamot lang gagara ki jay. Agkuyog tangarunan. Oray umuna akton nga agaway. Anjak makain na. Kalpasan ka na buyak iti telebisyon. Amay sanira din kadagiti grabe ang nasugatan. Ano asuldat tidaksang gasat iti pan nakatambang da. Dahituyin ti kinabutbuting ko ang mapasamak. Kayan ayat ko pa'y lang ni Rading. Kastuyan ng tadtanagak. Day tagayam ti kayat asawan tinagparik na kanyak. Kat, anya nga rodin ti madamag kani Rading. Sakpay adinten kayo kini papang mamang. Imay ti may sa akabsat ni Rading. Naiyakar ka nun iti dakkel nga ospital ni Rading. At nakadya talaga ti kasasaan na. Grabe ka no dagiti sugat na papa. Daw asat ti kabsat ni Rading ijay lugar da. Umuyog akan ko na. Tinasaya tamilya. Kuyugam langan ti anak mo. Day ta kumamat ti ipakadakkan ka, Fernando. Kasapulan nak ti anak ko.
Nay maglangan tay may kayo papa, mama. Diyak amo, anya ti aramidak. Agyaman na nakapuot kamatlangan. Kakaasit nilang nagaduha sukat mo. Di minamnamahan ti panakatambang mi, Christina. Linib at na kami dagiti kabusor. Nay maglangan ta na ispal ka. Manangasin na po Diyos. Baro abiyag kanyak na ito eh. Kaduwag ni mamang nga imay dito Manila. Anya laki din na pan nakairanranana. Nakaragrag sa akak laki din iti pan nakabasak na nakarwara kiti eksamen. Oh. Kablangan ka. Kung naktupay ka ba lang? Mabuti nga kiti dito yan ang pasamak mo rading. Amang ano intun sa barunukan. Maawatak ti kahit mga sawad. Ng pangasin. Saan mo kumaakid dawan ti panagikat ko a soldado? Sa lungarod, mamang. Matuloy ka di pa iti susurot yung kanya. Ipasyarla ka ni Christina ti asawa. Saan to ang gawin doon? Amo na matak umuyog akin ka, Fernando. Saan mo amasango, ti makasikaso ka na anak mo, tamak umikom ka iti bangkag. Tungkal malamlang ti Bernes nga agawid da. Narigat pa lang ti sumura kalugan niya lugar mi. Ura yun. Awan mo't latir aramidak dito'y balay. Tumulong ak tulatan ninyo bangkag. Kababayin ka na kayo, mamang. Ay, mapadasak mo't ti tumulong, no mayak ni Jai di. Ngam nataangan kayon. Sakto pa'y. At dan marik na kiti bagay. Natuok ngamin ti trabaho iti bangkag. Sana bali, inton makaturpos amin nga anak yo, nanamay kay ton. Saan ko pampanunutan ti panagsupapak da, mamang? Tinapatag ka na kami kani Amelia. Maipayan mi ida itinasaya ta masakbayan. Ala, isa nga anak nga ron dagiti aruatat nga itugot ko. Dainton makasangput ni Amelia, agaawid ak tumatlaan dito. Ala, numabisin ka makamu ka namang kita iti ref, iti mabalin mo amerindaan. No, adapay nalipatan nyo agatangan, mamang. Agsubli tayo to, indun makapangan tayo. Adula una yung tinagastos mo nga ipasarabong ka na kiti kakabsat mo. Amang ano na ibusan ti kwartam. Nawadwad, ti impabalo ni Lola a kwartak, mamang. Okay, so na makapasyar kayo dito yung Manila. Italang nga ron ang makapagana kiti kastoy a restaurant. Nagibas ti in-order mo akananta. Nangina mo Man-mano, ti kastoy agundaway, mamang. Anya nga ron ti planong balasang ko. Anya gayam ti ko na ni Rading. Napatagkan ko na ti kinasoldado na, mamang. Agbayagak dito Manila. Kalpasan amay tulnog kayo iti terminal. Mapanak to agpasyar iti kumpanya, anang surat idi kanya. Nagasat ka anak ko. Kapaspasam laang iti board exam at adagos pagtrabahwam. Sakbay ana ang magti resulta ti eksamen, mamang. Adan naawat ko asurat da kanya. Dito'y Manila nga agtrabaho ka. At na bayadayo ka kada kami. Un nga rod, mama. Ni Lola ti pampanunuto. Maikawa ak tulakit di. May salaang titawan ko idiin nalanak iti din nayo. Sigmaruno ka ba't kaya ba ako sa Amelia? Ada akon dito, isuga. Agtali na edak dito, yaging ka iti jakbaw ma. Manusan nyo lakit iti klase ti panagbiag dito. Di makipagnad kayo ka na kami. Aging iti kay kayat siyaw. Pwede na. Kurt, kumusta naging agayan ayat, Amelia? Agpapaimbag pailaang ni Rading. Agsubli ka no iti destino na. Talaga napatag ka ni Rading ti kinasoldado na. Kurt, ni Christina nga'y. Agbayag ka no ijay syudad. Aging nga ta adi maimbagan ni Rading. Ang mga numang rugi pa yan nga agtrabaho ijay. Ay, talaga na ikadingnan nga ijay syudad ti pagtrabahoan na no kasta. Ala, no kasta ti kayat na. Awan ti mabalin tayo.
Uray tawan matyado nga aramidam ija bangkag. Agina ka pailaan. Umada anon ti sakit marik na kiti bagi Camelia. Oras ka, madlawa ti maangkan. Nakalaslas bangkay di nagamamuta. Kapubi nga. Kat daw manumat ti tawon dagiti anak ta. Amangan no saan mabayag. Agapuko tanton. At nakanumat ang nobyo ni Isabel. Ay, saan adakes? Saan pailakat ang makiasawa? Agturpusan itaatawon ni Isabel. Sumarunumat ni Annabel. Oray ipulang kunton ti biyag ko, Amelia. Basta makitak lakit day, nasaya ti pagbanagan lang iti anak ta. Anya ka di day ta sasawam. Napaot pa'y tibiyag ta. Mananga asi ni Apo Diyos. Nakaadok ti kinan ko. Agyaman nakiti pa ng ilibre, ma. Rading, saan ka din nagbalong di pangadeng mo? Christina, saan kumaana ito iti pagsubangan ta? Maawatan ka. Saan ka nga apaan? Kapulaan, iti da ito'y abana? Nasuro ka makabulan ang nagpaimbaga. Nailibre na pa eh. Sakbay nga agsubliak iti destino. Agan-anan ka kumara din. Laglagi pa, nga daak dito yung agururay kan ka. Namnama, iti sumaruno apa nagkita ta. Si bibiyagak tupay. Ikarkararagan na ko, ma. Kat, sapay ko, ma. Tagbaligi ka, mat, karagiti arapahap mo. Saan laang apara iti pamilya ti baligi? Paset kan iti arapaap ko, Rading. Nupay apagtiitak laang, papang, mamang, tinapatat, mailip kayo. Madamdamalaan, sumangpatan dagiti kakabsat mo. Maragsakan dalakit di makakita kan ka. Ada kano, ibaga ni Isabel kan ka. Anya ka na dayjay, mamang. Dandanin ti pa nagturpos na. Kaya't nangaadakan to. Dayta nga ron. Saan ko amay pasigurado dayta? Makumikong makngamin na iti trabaho. Anda kayo ng nakap. Ay naimbagman tanda pa yun, naluganan niyo. At nanimanang niyo, Christina. Ada ka na dagiti kakabsat ko, mama. Kayo. Oh, Fernando, ada kayo gaya man. Danda niya ak makasangpwertan dito. Tayo dimtang tijip ang naglugaran da Annabel kan Isabel. Ay. Agot-ot manan. Sumuro manan tirayo mak. Nagkita kami kini Annabel iti Manila, papang, mamang. Saan kami ang nakapagkuyog ang nagawit? Tamadama ti pa nag-review na. Kat ni Isabel, agdo alawas mo tayo na sana nagaway. Makumikom ka no, idiskwilaan da. Agturpos mo tayo itaataway. Agbalindan tumat at CPA akas kanya. Ando pa iti magastos sa kwarta. Naimbagkit diya. Dandanin mabalin nga ilako ng tiburiyas ng iti dua pangganakan. Napigsa apang wartaan ti pa nagtarakan iti baboy, papang. Well, Ada isalsalda dagayam abangkag. Saldagatang kano. May daintangan. Amuda nga daig igaman na tao a kwarta. Ngamdakkel mat nga tigas gastusan dagiti kakabsat mo. Tumungulong ak iti magastos da Annabel ken Isabel, papang, mamang. Uray, paagkita kami to kini Annabel into nagsubliak iti Manila. Kit dayjay isalsaldada abangkag. Siya kun ti makaam mo. Ay, kat masaya at abalasan ko. Ada ka din ay tugot mo a kwarta? Agkuyog kami to kini Isabel amapan ijay kabisera, mamang. Mangirwarak ti kwarta iti bangko. Isuntun ti mangyawid. Garang masurong karak ni Lola. Mailiwak launa yan kankwana. Dadakkel gaya man dagiti mais dito'y bangkag asinaldaan ni Christina Fernando. Tadanidan sa nagsabong. nadamag ngamin na tiya paset ti bangkag. Kagap-gapo dito, hindi probensyaw. Agpabawi nga ta nang isalda iti bangkag na. Masayangan. Yung kasapulan na kanuunay ti kwarta idin saldana. Ang mga nusakaan na matlay. Napintas nga min ti lokasyon to'y bangkag na. Mabalin pa ya pagbalayan. Sayang ano pagbalayan. Nadamag na ti bangkag na. Nalabon ti apitan na.
No saan ka kuma nagbakasyon? Agawid ako ma. Nakaalaak itinapaot a bakasyon ko. Kalpasan ti pa nagbaligi mi iti operasyon mi. Naikan kami iti napahot a bakasyon. Nuanya ti ko na. Agkuyog ta iti panagawid mo. Agyaman na, tawan tidakas na napasamat kan ka. Ayon gayam. Ada ko maibagakin ka. Numabalin, tulagan tan ti panagkalay sa ata. Ano niya? Oh, saan ka kadi pa yan nakasgana? Nakasagana ka kadi, nga agikat a soldado, no kas pangarigan. Dahil ta kadi man ang tikidawam ka na. Christina, palubusan na kuma ang makapagserbi iti pagilyan. Saan ka kadi nga gawid iti lugar yo? Dahil ta kumapay ti kayat ko nga ibagakin ka. Kayat ka nga ipasyari jay. Iliwag ko man ni Lola. O may nagtudano na ni Jay. Kalpasan ti pa nagkaputa iti lugar yo. Agkuyog tanto iti panangiliw ko iti pamilya. Christina, apok. Madipod simbagpet ka, kasla may kulkulig ka. Pagpanunutom ka di tinapanawam at trabahom. Napaot tinay pa ay abakasyon ko, Lola. Maipapas tayo ti agin niliw. Anda pa kariribo ka. Anya day ta. Kaya atin ni Rading, nga agkalay sa kami. Anda kayo matngaminan iti umno nga edad. Dagiti dadakkel ko ti pampanunutek, Lola. Adupay ti arapaap ko, akayat ko nga ipaay kadakwada. No ba ipanggap iti panagsupapak mo kadakuada? Bawatan da kamot nga tapok. May samot ka na sipi ni Annabel, kaskan ka. Oh, madamamot ti panag-review ni Isabel. Lola, Mawatan da ka, dagiti dadakkel mo. Kayat mo kade, at tulungan kayo kiniradeng abakisarita kadakwada. Nasayaan man, ta nakabakasyon ka rin. Kumusta, di destino? Nasayat mo, tata. Nagbaligi kami iti operasyon mi. Ang amada sa magmamanuan na kalibas. Ay, Christina, nagsaya at lakad ko man no nagdadanon kayo nga agkakabsat. Ngam adamot ni Isabel iti Manila nga agrib-review. Nagasat kayo anaganak. Agpapadan to na sipi, dagiti talo ababalasang yun. Day talaunay ti pakaragsakan mi barok. Oray nanungulaan ti panagbiag mi. Papang, Mamang, anda ko maibagami kinirading kada kayo. Anya na ita? Napatagsakit de. Rading, Siya kun ti mangibaga ka dagiti darakkel mo. No apay, asimuro tak diti lugar yun. Nagtulag kami kin Christina nga agkasar kami. Kidawon mi, ti pamalubos yun. Anya, makikasarkan, Christina. Nasaya at man ta nakabakasyon ka rin. Kumusta, di destino? Nasayat mo, tata. Nagbaligi kami iti operasyon mi. Nga madaso magmamanuan na kalibas. Christina, nagsaya at lakad ko man no nagdadanon kayo nga agkakabsat. Ngam adamot ni Isabel iti Manila nga agrib-review. Nagasat kayo naganak. Agpapadan to na CPA dagiti talo babalasang nyo. Day talaunay ti pakaragsakan mi barok. Oray na numulaan ti panagbiag mi. Papang, Mamang, anda ko maibagami kinirading kada kayo. Anya na ita, Christina? Napatagsakit de. Rading, Siya kun ti mangibaga ka riti darakkel mo. Itiga po na. No apay asimuro tak diti lugar yun. Nagtulag kami kin Christina nga agkasar kami. Kidawon mi ti pamalubos yun. Anya, Ha? makikasarkan, Christina. amo ka makingtot kayo, Papang, Mamang. Katsapay ko ma, tamaawatan da. Paawatan da ka, anak. Saan mi amay paay ti pagragsakan? Anda ka ni ti umno nga edad? Makapagdesisyon ka na bukbukod mo. Rading, Christina, pasensya kayo ni iti nakakigtot ko. Saan da kayo apawilan iti anyaman na pakaragsakan niyo? Ay na. Agyaman na kiti pamalubos yun. Kas naganak. Awan sa bali at arigagayan mi. No sana ti pagragsakan ti anak mi. Ikarik.
Naragsakto ni Christina iti denak. Saan kunto apulos apasakitan? Uray tagpada kayon nga adan itinatalga da pagtrabahuan. Kabailan yun ti agbyag, ana sa liwanwan. Nakaragragsak at launay, Rading. Ay, ayat ang kaunay. Rading, apay, Kwa, naragsakak man. kasla na problema. Kwa, nasagid tiriknak iti naibaga ni mamang mo. Si kamot lang tinatalgat ti pagtrabaho na. May saka certified public accountant. Nangato ti pwestom iti dakil a kumpanya a pagtrabahoan. Dakil ti suldom. Nangrik na kagayam iti dayjay anay baga ni mamang. Makagura ka kadikan kwa na? Sana ka makagura. Ngayon naman, may sakla nga soldado. Kalpasan, dagiti ado a paggat anak ay pasungal ngalam kabayatan ti panagsoldado. Tagibas sitem ka di ti kinataom. Anya pa'y langar o tigapunang ang tultuloy kang agserbi ti pagilyan. Natanok ti agserbi iti pagilyan. Matlagayam. Apay nga rod at agibas sitem ti bagim na ding. May saka ama ingal a soldado. Maipagpanakal ka. Christina, agyaman ak launay. Awan sa bali amay karkin ka. No saan at tinapudno a panagayat ko. Nangag ko tinagsaritaan darading kan Christina, Amelia. Nasair mo tirik na tagbalinto ang manugang ta. Gapoy timbaga man nasaliwanwan to ti panagbiag da. Anya ko matidakas na itimbagak, Fernando. Pudnumat. Nasakit ka di tinakam mo. Ama ki asawa ti anak mo iti may salanga soldado. Fernando, Talo ti anak ta. May sameten certified public accountant ni Annabel. Kat ni Isabel agrib-review mo ten. nagbidot ni Rading iti panakaawat na. Uray si ka, Fernando. Sa bali ti pampanunutam. Kasarita ta ni Rading. May papanitan niya. Sa balin sa talaga ti pampanunutam. Agkasardaan. Anya nga ta talaga ti plano ni Rading. May papan itiray ta abanag. Papang, mamang, nagtulag kami na naimbag kini Christina. Kalpasan na matulag ti kasarmi, agsubliak pa lang iti serbisyo. Amo ka napatagkan ka ti kinasoldado, Rading. Numabalin, kayat ni Christina nga gikatakon iti kinasoldado. Ngem, kunakin ko na, palubusan na kumapailan. No day ta tinagtulagan yun, mawatanda ka. Kinasoldado mo't lang tamo kapag trabahuan. Saan mo asawan day ta, Rading? Saan mo atagibasit ang ti kinataom? Natanok ti agserbi iti pagilyan. Salaknib na ka ti pagilyan. Mamang, agyaman aklaunay. Patpatgan mi unay ni Christina. Kat awan sa bali at harigagayan mi, no saan na ti pagragsakan niyo. Nointon umay abulan pa'y laing ti sangpat mo, Rading. At kakawat na. Saan mo samat na mas baanan ti ilim mo kaniya? Di ko namkit di. Magagaran akong ngagkasarta. Piliyo ka. Ang mga noan niya ti pampanunutam. Saan kan sakit ya mailiw kan niya? Anya ati maili ti ibagbagam. Makita mo't no kasano ti kinaragsak ko. Kinapun mo na. Nasapsapa pinagbakasyon na ti commanding officer mi. Iti kasta, adda kanunan anay apanawon tang agsagana iti panagkasarta. Kasaritak nga ron ti boss ko. Padumawat ak itinapaot a bakasyon. Kas inkarita kadag iti dadakal ko, iti lugar da papang ti pagkasaranta. Iti simbahan ang nagkasaranda di? Kasta ka rin? Uwan, adda dagiti nagkari a kapurukan mi, nga addan tumaangay a cultural dance iti Caribbean sakbay ti panagkasarta. Talaga naragsak ti panagkasarta, Christina. Ang madamalagip ko. Santa pa yan nagtulagan na ito. Sa dino ti pagnadanta. Kalpasan ti kalaysa. Adda dito'y Manila ti trabaho, Rading. Dito'y tangat na. Umalati wak iti narawlawang apartment. Tapno adda makaanay apagyananta no ang bakasyon ka.
Ang mayadayo ka iti pamilya. Awan ti mapalit. Narwamak anaya dayo iti pamilya. Ni Lola, tinakay kawaak idi. Kablaawan kayo. Kablaawan ka, Apok. Sapay ko ba tadaragsak ti padagdad na yung kinirating? Adi awan naklaon ay Lola. Nakaragragsaka. Makaluluwa kayo man. Hayak malapdan, Apok. Malagip ko gamin. May salat taon mo, idialaan ka iti sidong ko. Ita, nakiasawa kan. Kablawan kayo, anak ko. Tihapo ko matimang bendisyon ka na kayo, ha? Kabayatan na sa anak pa lang agsubli iti serbisyo, papa. Mamang, agnaid kami pa lang dito eh. Kat nasayat ano kastara ding. Ag-honeymoon kami lang iti bagyo iti makalawas, mamang. Kalpasan na, agsubli kami dito eh. Awan kaya, malagip ko. Awan ka di pa iti resulta ti panag-examen ni Isabel? Day tangarod ti sagsagan na. Uray da kami kanipapangyo, magagaaran kami. Madanagan sapay kit din Isabel. Amok anak ka pa sa? Masirib akas kadat Christina kan Annabel. Kasano nga rin dito mamang? Kas kanya, ijay mat Manila ang kastrak iti pagtrabahuan na. Uwan mabalin me. Dahil tangat ay kariagasat me ka ni mamang mo. Awan sa bali na patag kada kami no saan at ipagragsakan yung. Nakikuyogan ni Annabel kada Christina kan rading ija Manila. Nagsubledan iti trabaho da. Amok amalidayan ka, Amelia. Ilangan Isabel, tinabati iti sidong ta. Uray ni Isabel. Nuawan kanot master ka na pagtrabahuan na ija kabisera. Kasapulan nga agaplay ija Manila. Duatan tulangan na mabati diti balay. Namunakit, adan marikrik na kiti bakik. Mawatak matkit di da. Pumanaw da dito'y lugar tayo tapno birukan da tigasat da. Ti pagyamanan talangan. Uray, kasano ti kinano mo ti panagbiag ta. Nabaalan ta pagadalan nita. Ni Isabel Gayam. Simurot ka nagiti gagayim na di karayan. Agpipiknik na kanaw. Pangiliwliwagan na kanaw ti panakadudukot na. Ta awan pa'y resulta ti panag-examine na. Nagpayag nga agpaiso. Ngam, sapay la kumata makapasamat laan. Nalagip kayo, Lola. Iso nga inawagan kayo. Kumusta kayon? Nasaya at ikasasaad ko dito'y apok. Bakit ako nalulab? Ng pagsayaan at taawan mo't marikrik na kasakit ko. Dayta ti pagyamanan tayo, Lola. No asidagla dita, agbakasyonak ko ma. Mailiwak ka da kayo. No kayat yo, da kayo ti dumanan ditoy. Kabailan pa iti agpiyahe ti adayo, apok. Inton agbakasyon ni Rading, inton umay kami dita probinsya, ikuyog da kayon to. Ay, kumusta gaya mo ni Radeng? Nasayaat mo't, Lola. Kanayon ko nga rod adamdamagan no saan pa'y amay destino iti sa bali ang lugar. Naitalukit din iti Rangguna. Anya kariti mapaspasamak ka ni Isabel, Amelia. Nanghig ko nga gan anog-aw. Nagtuktok ka kiti kwarto na ngam saan nagmat inlokatan. Itay pay lang nga nagpupok iti kwarto na. Saan na kano akayat ti masinga? Taapay. Nasakit tinakam na Saan kano anak kapasa iti eksamen na? Aniya? Ay, mawatak ti anak ta. Napaya ngay nururay na ti resulta ti panag-examen na. Ang amala, saan ko maamaawan na ni tinamnama? Pag-examen tumanan Saan nanto kano akayatan? Ay na, madanagan at iti anak ta Fernando. Napukawan ti panagtalag na iti bagina. Nasakit tinakam na, taiso kanulaangan kadakwada nga agkakabsat ti saan a CPA. Wala, liliwaan talat ta ti anak ta. Sa narumba nga mapukawan ni tinamnama.
Kanayan naklasor sorpresaan natin. Saan mo nga ipakpaka mo ti panagbakasyon mo? Di mo pa'y kaya ta sorpresahan ka? Kan talagang ada sorpresakin ka. Dayjay, oh. Anya dayjay? Oh, gatsi ka. Awan ka diti sorpresam kanya. Si Kamat. Kasano ko mga agsikuga, idintong adda kamot iti destino. Ti kayat ko asawan. Amang ano, nakargaan ka iti ready na udi apa nagbakasyon ko. Tikit di sorpresa mon. Pagagkaaran nakpailaang. Inton maminsan, baring addanton. Kaya't ko kumamutan ang maadaan ta iti anak. Kat kumusta gahem ti pamilya? Itay lang ay nawagan nak ni mamang. Di mat kayat ni Isabel at ti makisarita kanya. Saan na pailaang ang may liwliwag ti sakit tinakam na, iti saan na apan ni kapasa iti eksamen. Kasta ka di. Ngam ano pa iti sa bali agundaway. Ubing pailaan. Kasla na po kaw nga rudin ti panagtalag na iti bagina. Agbakasyon tay jay, tapno makasaritak ti kabsat ko. Lola, madalan na kayo gayaman kinirading ditoy. Plano may kumaadaw asan da kayo kinirading into nagpasyar kami di lugar da. Kimuyog ni Lola, may ti panagapok ijay. Nasaya at tada kayo, tamakikuyog to kada kayon nga agawid. Ay, naimbag man ta nakabakasyon ni Radeng. Kumusta kayo? Awan pa'y apo ko ba, Awan pa'y Lola. Ay, Saan kayo lang nagkita ka ni Annabel? Nakikuyog kumakada kayo. Saan na sinumbatan ti awag ko ini? Iso ang nagteksaklatan kan kwa na. Sumaruno ka ng agbakasyon, mamang. Ado ti nakakumikuman na iti napalabas. Ni Isabel Gayam? Ay, adali ta ubong ti baboy. Naganak namin idirabi iti maisa apang ganakan. Ado man nga tanti anak dagiti baboy yo. napigsa apag kwartaan dagiti dadakkel mo na ita. Sakbay adimten kayo kini Radeng ni Isabel ti pagsarsaritaan me. Enton maikanak iti napinta sa gundaway. Kasaritak to ni Isabel. Isu ti kang runaan agapuna ang nagbakasyon kami kinirading ditoy. Ti kalagayam tururayan ni Isabel. Naimbag ating pangag na ka. Aw-awagak idi, papang. Ngam saan nak taltalag. Ang kasano da ito'y mamang. Injayak namin nga agyan ijay kasera. Kan inkarik at tulungak iti panag-eksamin na. Ay na, malidaya na ak tagpapada kayon nga anak miyamang panaw kada kami. Sana bali. Tulungam nga rod ti kabsat mo. Kat sapay na kumata makapasanton. Dakaminton ti kararagsakan anaganak. Nagbalinmat ni Isabel akas kada kayo ka ni Annabel. Kanayon kayo matngaw awagan, papang, mama. Naimpag kitit, nalakan ang makasarita kayo, mabaon iti cellphone. Kan, agbakasyon kayo matay di Manila. Siya ko na mismo tinangawag kan ka, Rading. Siya matita, timang sorpresa kan ka. Ay na, awan matla ti pa sa kalim. Mailiw ako na ikin ka sweetheart ko nang kumamot Sika talaga. Agdan sakit di pa karagsakam. Saan mo ka di atayat nga ure agin na dayuta naragsak talata? Sumagmamanon nga aldaw nga agmamayuak. Agdadagsan at gayam. Anya? Ana, kamaw dyanan na. Adan tumatlangan anak ta. Anaram ti bagin. Numabalin na ko ma. Agbakasyon ka pa ilang iti trabaho. Kita to no palubusan dag. Nakabakasyon ak matkadi. Nga makalawas laan. Kasapulan nga agsubli ak matla adagos iti trabaho. Ang kakapsutak manan ang bigatan. Kasanon da ito'y. Ita ko maabigat ti panagsubli iti trabaho. Diyak ba't kabaalan ti pumangon. Marigata na kiti panagsikog ko. Marik na ka nakapsot ti resistensya ti bagik. Anyat. Dara! Saan na mabali na marigrit ti sikog ka? Saan? Ay, Christina, ako kanyat mapasmasamakin ka.
Ang padpadara ang lola, tisikog ko. Da kayo na paragrang. Anya. Kaya dyan ito, apat padara ka kulang. Oo, lola. Kasanon na ito eh. Da kayo na paragrang tisikog ko. Na mga naday titipag sumangan mga kasawa. Ay, apok kaya pagkalma ang tarik na. Babangan doon, ang dakit di nga mapukaw na ito. Ibanda ka di ospital, apok. Ay, pagtasaan pa ang nakarwar ni Isabel. Ay, Isabel! Itong nang na kami kan malang mo di ospital. Sakpay amapan ka ang review. Magagaran ka din para iti sumaralo at twis iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Ay, anya, nalaganan mo't nga tantirik na Christina. Nangagmumot, imbaga ti doktor, ang nagtamingkan ka. Gagangay laeng day jay, apa nagpadaram. Nakarit na at iti panagbutang lola. Nabayag a pinagpadaanan mi kinirading ti maadaan iti anak. Maawatan ka. Naimbaglaangan, tanapanunot ko nga laan da kayo iti nagsubli kami kinirading dito'y Manila. Sakbayan ay destino iti Quezon. Kan adapay ni Isabel. Diyak kumamon. Kaya't mo ka deng, ay pagkaamukin ni Radeng daytoy. Saanan lola, amang numadanagan laang. Diyak kaya't aday ito ti pampanunutan na. Kat may sagmak lang aron. Napagad ka no dagiti kabusod day jay. Ay, ala. Nasayaat, no saan lang arudan. Uray, mabalin mo ti rumor ada agos dito ospital. Ngam, panagriknam kat iti bagim Ang nervyusak pa ilang lola. Ay, relax ka lang gamin. Ang mga nudakdakas ti mapasamak dita si kong mo. Bayam, kasaritak nga ro ti doktor nga ore ag talinaad ka pala dito ospital. Kasanon ni Isabel lola. Nagkariak kan kwa na atulunga kiti pa nag-review na. Ay, Kaya't ko ang makapasa iti may kadwa nga eksamen na. saan mo nga inayon day ta pakariribukan? Napasnat ni Isabel. No anday di balay, arig na saan na kayat ti rumwari ti kwarto na. Saan lang adag iti anak tati malaglagip ko, Fernando. Pati ni Mamang. Saan mo pagdanagan ni Mamang? Anda na iti ang kakabsat ang mga sikaso ken kuha na. Kan napigsapay mo't lang. Saan ko maliklikan na panunutan? Imawag ak itay nga awan sumungsungban. Apay nga tangay. Ket ni Annabel, saan mo ka din nga inawagan? Ang mga numakasingak iti panagtrabaho na. Da Christina kan mamangla ang tinawagak. Diyak inawagan ni Isabel ta ang mga numasingak ti panag-review na. Sapay ko maa. Ta makapasan, iti may kadwa pa nag-examine na. Gapo siguro iti pa nakatarantami kini Lola, Mamang. Nabati mi dagiti cellphone mi. Kaya yun ni Isabel. Anya tinapasama, Christina? Intaray dak dito'y ospital, Mamang. Nagpadara ak ngamin. Anya? Ngamin saan kayo ang madanagan? Kuna ti doktor, agagangay lang ti panagpadara. Kung naglakit ti no naragadag ti sigog mo. Kumusta ti panagsigog mo? Saan ka kadimat lang nga marigatan? Binigat nga ron anak kapsutak, Mamang. Itangaal daw ti panagsublik iti trabaho. Saan mo nga ipapilit? No saan mo paya kabalan? Umayak dita syudad. Kaya't ko makita ti kasasaan mo. Talaga amadanagan kayo niya. Nasaya at mat na umay kayo dito syudad, Mamang. Tapno makita na kayo, dagiti kakabsat ko. Pasensya ka kuman, no, jak impakaamo ti pan naka-ospital ko rading. Jak ngamin kaya't amadanagan ka. Ket kasanulangan no naragrag ti sigog no. Makagura ka kadi? Saan? Ay ayatin ka unay, Christina. Ket sa anak to Apolos ang makagurakin ka. Aywan gayam. Adda na ibagakan niya ni Lula. Marigatan ka kano iti panagsigog mo. Kasta nga ron, binigat ang nakapsuta.
Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak iti sikog mo. Numabalin, agsardeng ka pala nagtrabaho. Di mawatak iti bakasyon ko. Agkid dawak to iti napaot apan nagbakasyon ko. Sana bale? Adamat ni Lola ang mga sikaso kanya. Amo ka masayangan ka iti dakila sweldo. Kayat ko, agikat kalangan iti trabaho. Ano nung ti singasing ni Rading nagikat kan iti trabaho. Amo ka masayangan ka iti dakila sweldo. Ngam, napatpatag ti biyag ti sikog mo. Napanunot ko matkit di day tamamang. Kumuyog ak iti panagsubliyo iti probinsya. Iti ka di lugar ni papagmuti kayat mo apagawidan. Nasaysaya at ijay Lola. At dadag iti dadagkal ko ang mga sikaso kanya. At da kayo matito syuda? Itulnog kayo kini Mamang Christina. Amaan no kayat yung ti sumuro, Lola. Unyag pa'y sumamang. Agmay-may sa kayo ang mabatbati dito'y balay no kwa. Tainal daw matarumrumwar ni Isabel. Kanayon arabiin no sumangpat. Asino nga rod, ti mga sikaso kan kuala. Saan nga ta kayat ni Annabel ti umakar dito eh? Sa bagay, nanginang amin ti abang iti dito yung apartment ni. Siyak to ti makisarita kan kwa na. Masansan ka diya sumarungkar dito eh? Nasaysayat nung mapanaklangan iti pagababangan na. Kumuyog kayo kanya, Mamang. Iti kasta, makapasyar kayo, sakbay nga agawid tayo, iti probinsya. At adayon apang sarungkaram kanyak dito'y probinsya rading. Ay, kaano kay anay destino ka ni Quezon? Saan mo ko mga panunutin deta? An-anadam ti bagin. Sika, ti agan anad. Napagpagkat sa pa iti Quezon, ng iti destino, iti Mindanao. Pudno deta, ang saan mi nga ipalubos, ada kami ti abakan da. Uray, ita ko malaang nga masikuga. Maawatan ka, ang jak makaliklik iti awag ti serbisyo. Saan ka ngagdanan? Inton dandani ka nagpasngay. Ikari, addak to iti abay mo. Namnamag day ta. Kuna ni Lola, anasaysaya at kumano ijay balay dati pagyanak. Ngam na panunod ko, agundawayak ti panagsikog ko, amakadanak dagiti dadakkel ko. Sa bagay, nang rona tagpada nga aday ijay Manila dagiti kakabsat mo. Wen nga ron, agpapada kami anang panaw kadagiti dadakkel mi. Wala, sana ka makapagbayag. Itulnog kayo lang kadalulan. Agpakadak anaymbag kada papangkin mama. Tay suda pa ilaan, kimakamukin ka. Nagapanawan ni Rading. Kapilitan na data ti mga sikaso ka ni Christina kabayatan ti panagsikog na. Naimaga, ta imanugot nagikat iti trabaho na. Masayangan iti dakila sweldo na. Duha kami anang alukoy ka ni Rading. Napanunot na, napatpatag ti panakasalwad ti sikog na. Nakapsot ti resistansya ti bagina. Marigatan iti panagsikog na. Masapul nga agina na. No saan lang agrib-rib yun, Isabel? Mabalin na kumati agaplay iti pagtrabahuan ni Christina. Nangato ti posisyon ni Christina iti pagtrabahuan na. Isu ti kasiriban kadakwada nga agkakabsat. Apay nakapupok ka dito'y kwartong Christina. Kanayon sa nakaidda ka. Adya ayat ti marikrikdap. Kaid-idak lang, Lola. Nabayag anong tugtugawa kitay. Agpag napagnakakindi ko maadi ta arubayan tapno mawatwat ka. Uray, agpatingka ka lang iti kamuyugan. Inton malamino, inton bigat lang, Lola. Manipod dimten ka dito, saan ka pa yan nakisarsarita ay tinapaot ka nagiti dadakkel mo. Talagang sa masayangan ka ti panagikat mo iti trabaho ma. Saan, Lola? Bayan nyo, tatungpalat ti patigmaan nyo kanya. Unngag paiso. Gundaway ko kumati makilangan ka dagiti dadakkel ko. Katun ang numarigatan ka iti panagsikog mo. Ay, kita tulungam tabagim. Abangan numarigatan kan tukit de nga aganak. Saan kumamat, Lola?
Naumay ka, apok. Bumangon ka man kit di tatag sarsarita ta. Ay, ada ka ayam dagiti dadakkel mo iti kusina. Kagap-gapo ni Fernando iti ubong dagiti baboy da. Madamati pa nagmeryendada. Umay ka. Kalaat apim sa tiangin, mama. Ay na, malaminak magta. Nagmayati pa, nagpariir ko dito yung kamuyungan. Ay na, adan samot umayabagyo. Nakuyang titangatang. Napanayo ka di, mamang. Nagapuak iti ubong dagiti baboy. Daytoy paikit din ni papang mo. Apay ako sila marigada na magna ni Papang. Ay, just, kay. Sa lahat, nagutot, sigurong ko. Wala na ito sikat ko. Ay na, sumurumanan tirayumak. Ay, Kumpan kayo kanyak, Papang. ay na. Atibayan kayo asubra kiti balay. Ay, masikong ka. Makaamu akon ka ni papang mo. Nasaya at no kasta, Isabel. No ada problema iti panagrebyom, kasaritam ni Annabel. Agin inanan ni Christina. Okay, sa balyam tulangan ti umawag. Bye. Nasinaw, niya kinasarita mi ti cellphone mo, Amelia. Ni Isabel, nasurok kanulangan na makalawas. Malpasan ti panag-examen da. Nagtulag na ka ni Annabel nga agbakasyon da inton makapag-examen. Ay, sapay ko maat, makapasan iti panag-examen na. Tulos saan? Sakla amon. Ay katulungan ta ang agkararag. No agtuloy yun adi agtrabaho ni Christina. Sukatan ni Isabel. Sayang mo, no saan na makasumli iti trabaho na. No talaga amarigatan ti anak ta. Ure, maminsan lang ang anak. Uston taon. Naggapo kayo gayam iti sinabaan, Papang. Nagdadagkalin na kita abinulig, asa ba? Ay na, napigsa ka pa'y matlagayam, Fernando. Kinabaalam nga imbaklay ti doa adadakkel abinulig ti sabaan. Ay, sa lakit niya sumrot ni Rayumak, ay napigsak pa lang, Amelia. Anya dahi ta, Papang? Kasi nakabutbut ng tinangana. Ah, Ay, anya ngamin tinangyawidam iti dahi ta naglupusan ti ulag. Ang mga lumaan na kanti anak ta di na oras. nabayagan, nandiyak nakakita iti naglupusan ti ulag. Daktakil man na ito eh. Marang andayag na agasa. Kat sapay ko Papang. Saan kayo matnagsugsugal? Christina, kaya rigak na ito yung naglupusan ti ulag. Hindi kadenden nami ka ni mamang mo. Nakurapay ti biyag ko. Makalagip ka manan ako nak. Sumrag tayo kit din kit ni. Maktanganan ni Christina nga agtaktakder. Pudnumat kit diti ko na ni Papang, mamang. Napagadal na kami nagkakabsa. Agpapada kayo ama si Reb. Pakainayawak lao na iti baligyo. Kan day din nanumu abalay. Napadakkel kan nakapimpintasan. Nadagsan una yung ti tiyan ko radi. Nudaduma. Madlaw kung agkukta-kuktar. Ang mga no gumaan natin arumwar Agad, kumusta ka? Nasaya Ahmad. Barang sa anak tumatlang amarigatan ngagpasngay. Awan gayam. Di ka kagat bakasyon? Adala ang ipalpas mi a misyon. Isulti pa ng gamag mi, iti pangulo na iti kabusor. At kalpasan na ita, agbakasyon ak to. Nagtibayo ak iti day tanga imbaga. Napaggatay ta ang misyon nyo. No, apay kat ngamin na istorya't kin ka. Diyak kahit nga dapagdandanagan. Rading, at ako maibagakan ka. Untun makapagpasngayak. Iti panagmulagat ko. Kaya't ko asikati umuna ang makita. Naipigsak pa iti panagkatawag Papang, mamang. Nakasano, kasla ubing daan na Belkin Isabel ngagit inara ko. Oh, Fernando, apa yan? Agsangit kan samatan. Ay na, maragsakan na. Huwag ka maudyanan na. Datong palmatlangan Isabel di arapap na. Awanan ti sapulag pa'y Amelia. Agpapadan na iti agkakapsatan agbaligi. Juan, Papang.
Talo kamin a CPA iti pamilya tayo. Ay, nahagyaman kami launay kada kayo, anak ko. Anay, Ah, yan? kalahatan nagsakit ti tiyan ko. Nay. Awan at nyaman na dito. simple ma'am. Niradi. Hello? Saan asi ka ni Rading? Anya tinapasamakan ko na. Sana po na dito. Rading! Rading! Tumtum remanan dilwam apok. Makapadakas kan ka ti kasta. Namabalin lang ko, mamamang. Saan ni ko maapalubusan ni Christina amang banta iti asawa na? Mama, Lola, aging ngayon. Saan pa yan nakapuot ni Rading? Ay, nagbaligi daan ang kemeg iti pangulo dagiti kabusor. Limib at met dagiti kabusor da. Rading, agring ka kuman. Impagagidikan ka. Kalpasan na makapagpasngayag. Kahit ko sikat mo na makita. Ala, husto, day tapa nagladladingit mo. Di ka nagsangit. Ala, agawit na pailaan. Anay ko. Nakasaksakit ni tiyan ko. Christina, kumpat ka kanya ka na ko. Mama, tulungan ta. Agpas nga isa ni Christina. Apuk, sumadang ka nga agsangsangit. Madudugla unay tiriknag. Fernando, nagbaligi na iti anak ta iti arapap da pagbanagan. Daytoy ka di iti kasukan. Saan mapukawan kinamnama, mamilya? Agreeing ka kuman, anak ko. Pat ganda ka unay. Nay, nagkutiti may saramay na. Oh, Christina. Ininutan nga agmulagat. Rading, kung nakitikan ka, asikat ikayat ko ang makita, no ang mulagat ha. Magyaman kami, Diyos ko. saan ka ngagladingit, Christina? Naasi ti Diyos. Uy, anak ko. Rumbang amaragsakan ka. Nakapuutan ni Rading. Naamuan nan anagpasngay ka. Agpaiso ko ni Mama. Diyos ko, agyaman aglaunay ka na kayo. Nay mag-unay ti Diyos, anak. Baro abiyag ka na kayo nga agasawa. Ay na, saan ko na mabilang nagiti parabor nga impay na iti pamilya tayo? Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.